Kwdwkma salni yagulo Facebook live o bwkhani tekto, bwkhani dukho, bwkhani kosto, birman abono twiwi jonotani dorbaro, jehetu jonota public chini Tiprasano twiwi se tini samung tangwi tongma ba, norokni kok nawino ang tini bebak sacrifice, bebak yakarwi tongma ba, norokni thanino kaisa swngmung tubuwi, norokni thanino kaisa suggestion nana bagwi tamo khaiman cha hinwi tini teisa Facebook live o kwdwkma salni yagulo norokni chubachu sanwi ma phaiphika. Jara okra chakra buddhijibirokni thani bo swngna bagwi, suggestion nana bagwi. Tini phungo Twiwandalni je jagani theke ang thangnai 2021 ADC Chongmari o bataikha Kathalia Mirza Rajapurni. A constituency ni no Twiwandalni khoroksa takhuk Mongol Debbarma hinwi bo ano phone khaio. Bo sao kwdwkma sal romwi bini sak hamya bemar khaklap samani. Tei kuno ruji rujgar kwrwi ang Tipra Mothani bagwi kwdwkma sal romwi fight tei choba khlaimani. Tabuk ang hospital o kwlaijak Twiwandalo. Phiyaba sonography nanantani ya poder por check up tei kuchuk beremni medical treatment ni bagwi rangkhok chubachu kisa nango. Sir, nwng ano kisa banche di, ano mwthang di, ang le thwi thanai ka. Ahai hinwi bo kaptwi kaptwi khlainai, kapjak khlainai ano sao. Tabuk ang bwkhao belai khe tekto mankha, tekto nangkha. Tamni bagwi hinmale omo hai kaisa case ya, kwbangma case nang thani phaio. Phiyaba ang nije tini sak khud sak baithang se ang tini helpless. Dophani bagwi, jatini bagwi sacrifice khaiwi tini without corruption, without any lalas, every step kwbangma dukho, birman, tekto manwibo, tekto rwjagwibo, hamya hinjagwibo, kubui bwkha tei dophani bagwi choba khainani bagwi without compromise samung khaikha thangnai 14 to 15 years. Phiyaba tini o ang omo hai borok, je borok rok chwngno leader hinwi asawi tongo, chwngno asajaknai borok hinwi uansogo, sei asajaknai borok rok nije sak baithang khud helpless ang. Bono chubai mayani bagwi tini bwkha belai khe dukho, birman, tekto nango. Bwkha phatina naio. Ang nije sak baithang tini ottachar khaijagwi tongo, bising bising thwngjagwi tongo, kebengjagwi tongo, hamya sajagwi tongo, satokjagwi tongo. Kubunni bosongrok baibo, sakni bosong baibo, kubunni bodol baibo, sakni bodolni borokrok baibo. Thangnaio bubagrano loge rwmani Tipraland, Greater Tipraland twi compromise khaiya, dophano twi compromise khaiya wngthani Delhi thangwi alliance khailiya hinwi chwng tini choba kubui kubui khaimani kwbangma borokni mokol phone. Kubuni dophani bo mokol phone, kubuni dopha bai bo nogo police rohorwi raid khaijago, torture khaijago, case rwjago. Kubuni bodol rok bai bo, sakni bodol rok bai bo. Nini jare no masa ya manung ya, nini jare no tini position, power, post o achogwi maya hinwi ano mokol phone wngwi hamya sawi norjagwi satokjagwi ma tongo. Hai phano o je kosto, dukho, birman satokjakmani no dophani sarthe hinwi ang satokjak phano ani borok rok ano satokmani no ang khobolwi, kholobwi, milip rwui sak saichungni sakao pressure naui kosto dukho manwi soichugwi tongo. Bubagrani kwthar bwkha, kwbwi bwkha chatiyokmani no naharwi satokjagwi ang bo tongo. Phiyaba satokjakmani no ang soijo khai tongo. Phiyaba tinini salo ang satokjakmani, ang kosto rwjakmani, ang birman manmani, ang thwngjakmani no ang soichugwi, hwiwi, khogwi, thwngjagwi tongphano, ano satoknairok tongthogwi chaui anondo khe tongphano, abono mungsa wngjakya phano, tini ani borokrok tini thwinani jorao ang thwi thangsinai, ano kisa chubagra di hinma jorao chubamaya wngmani no belai bwkha dukho kosto birman nango. Omoni salni sikang tei khoroksa sao, "Dara, mobile sida kwrwi kha, mobile pairinani ano 4000 rang rwdi." Rwi maya, karon ang to corruption bo khai maya, power post position bo ani thani kwrwi, ang nabo naiya. Dophani bagwi lukurokno sao, norokno sao, power post position ta hamjak di, yakarwi rwdi hinwi. Ang yakarwi rwkha. Kebo yakarya, joto seklai tongphuru ang yakarwi rwkha kwbangma jagano. Joto aram IS o tongwi bo teibo kotor nango hinwi nai post position resign rwphuru ang tini kwrak khainai daityo palon khai tongo, daityo manya phano daityo je manmani no. Tini ang bui seklaiwi brum brum wnglai tongphuru ang yakarwi phunukha norokni kok baino dophani sarthe hinwi nai. Phiyaba ang yakarwi rohormani yagulo norokni kok bai je yakarwi rwjaknairok, jara achuknairok, borok tabuk chubaya wngwi a lukurok ano naisigwi kabwi ano help sanmani, ang help khaiwi wngmani belai khe bwkha dukho birman kosto mano. Tabuk kwbangma borok, jemon Mandaini Suraj, sal portin ano call khaio, "Dara, bekar chwrai ang tam khaisinai, kisa swk loan phano rwi rwdi, kuno jaga phano chubachu khai rwdi, dara mai masiya thwisinai ang tam khaisinai," hinwi sapung sapung phone khaio ano. Bwkha kosto nang, dukhu nang, bono chubai maya. Kwbangma borok kabo. Tei khoroksa borok bumung khoi saliya. Daily ano call khainai, khaklap sao, khaklap sao, kisa phano chubachu rwdi hinwi sao. Hingkhe ang rwi maya, help kisa nadi, help assistance hinwi nai rohorkha. Rang kwrwi, phan kwrwi hinwi kiphilwi rohorjakkha. Ulo hwnkha hwnkhe, "Dara, ang tam khaisinai? Ang party ni phano resign rwi phano nogo achukma tongsinai," hinwi sao. Ang bono kunu hinwi maya. Mana khaikha, kintu mana khai maliya. Omai khlainai kwbangma borok, kwbangma lukurni dukhu kosto no nugwi chubai maya wngmani no sobse dukhu nango. Nije satokjagwi, thwngjagwi, kosto rwjagwi, tini charidik diya ani dusman kwbangma, sakni bodolni bo, kubuni bodolni bo, kubuni dophani bo, sakni dophani bo. Tamoni bagwi hwnmale dophani bagwi soi soi choba khaimani bagwi. Boni chaya chukya no bo ang tini khobolwi ma tongo. Boni chaya chukya borok ano ottachar khaimano bo ang sojjo khaiwi khobolwi borokno tongthogwi ma tongo. Tamoni bagwi hwnmale dopha de oroi poroi wnglangno hinwi. Takbo khobolwi tongkho. Tomai situation o lukurok thani mono swngmung. Lukurok, buddhijibirok, sinai nuknairok norokni kok baino bebak yakar di, sacrifice khai di. Amo hai hinwi nai sacrifice khai di hinwi sawi nai sacrifice khaikha. Kuno din ang kuno jatigoto twi bo saya kho. Tabuk sak jora Tiprasa, Tiprasa hinwi uansugwi no Tiprasa ni ideology, Tiprasa ni identity bai no choba khai tongo. Kwbangma borok nukha post position ni bagwi community base khainai politics thwngo, kintu amo hai nungra politics ang kuno din thwngna bo thangya, thwbo thwnglak, even bebak no sacrifice khai phunukha. Norokni kok bai, lukurokni kok bai, lukurokni suggestion bai. Kintu tabuk sacrifice ang khaiwi, thwngjagwi, satokjagwi, ottachar khaijagwi, charidik diya dusman wngwi tongmani jorao, tobo dophani bagwi thansa tongthung hinwi uansukma jorao, ani o lukurok thwinani naiwi help sanwi help khaimaya, chubachu rwimaya wngmani no hwnkhe belai khe bwkha tekto, belai khe bwkhao dukho nangkha. O dukho nangmani mokol baithang borokno mwthwiwi, nasigwi, chubaimaya wngwi ma tongmani. Oboni answer lukurokni thani ang sano. Tamo khe amoni solution phainai, suggestion norok rwdi. Norokni kok baino sacrifice khai di. Buino se yapharwi rwdi, nije ta nadi, bwkha kuar wngdi hinwi nai, bwkha kuar wngwi sacrifice khainai, dojjo romdi hinwi dojjo romwi, tabuk satokjagwi, thwngjagwi bo, satokjagwi, thwngjagwi bo, ano bui hamya sawi dalar banogwi bo, ang borokni je hamya samani, dalar samani no reply riyawi ang no hamya hinjagwi nai, Tai dojjo romwi nai, boroni chaya suya no ang khobolwi nai, dojjo romwi nai, ang chwrai phano senior ni bhumika nawi nai, jara okra phano baksa borok bujiya chwrai hai wngo, hwnkhe borokno ang dojjo romwi nai, borok je wngmani no ang sojjo khainai, satokjagwi tongwi lukurno chubai maya wngmani jorao ang bahai khe tabuk o jagao lukurokno chubai mannai, bahai khe lukurokno o jagani nongkharwi twi mannai, hwnkha khe obono norokni thani suggestion naio, norokni thani chubachu naio, norokni thani deeply norok uansugwi kaisa suggestion rwdi, obono ang naio. Tei a suggestion jate dophani bagwi samung tang manai jat, dophani bagwi choba khai manai jat, amo hai suggestion no ang naio. Plus ang dophani bagwi tini choba khainani muchungwi bo choba khai maya wngwi tongo. Hwnkhe norok jotono sai mano. Hwnkha hwnkhe omo hai mojbur wngwi tongo, o mojburi jorao tamo khainani nang, norokni kok nawino bebak ang samung tangma ba norokni thanino, lukuni thanino ang yapharkha, jonotani dorbaro yapharkha, norok suggestion rwdi. Hambai, deeply suggestion rwdi. Jotono khulumkha. Bubagra eklokthwng, Tiprasa daktino mwthangjakthwng, Tiprasano mwthangnani bagwi choba khainani kaisa scope norokni bisingtwi ang mansithwng. Hambai.